АллахӀ Дала боху меттехь: «اعبدوا ربكم», шайн Далла Ӏибадат дойлаш. Ткъа Ӏибадатан шиъ бехкам бу. Дала бохучу кепара, Делан дуьхьа. Суфиш. Суфиша керла бидӀаташ ду юкъадаьхна. Вирдаш ду, тӀаккха иштта тӀарикъаташ ду. Цара, масала, сагӀанаш доху, цара зуькарш до, иштта кхидӀа. Къобал дуй церан аьлча, къобал дац церан. Ахь хоттур ду, хӀунда аьлла. Хьуна жоп лур ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта лелийна дац. Иза ял хуьлуш ду бохуш долу хӀуманна бух хила безаш бу. И дича, хӀара хӀума дича ял хуьлуш ду боху, цу хӀуманна бух хила безаш бу Къуръанан чохь, я суннатехь, я асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, дина аьлла. Къуръан чохь вайна цуьнан бух кара ца бо, суннатехь вайна цуьнан бух кара ца бо, я асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, цхьаллиг цхьамма и лелийна вайна бух кара ца бо. Я зукри, я стаг велча, я бежнаш дайар, иштта кхидӀа. Шеко яц, шена луъучу хенахь сагӀа даккха йиш ю, бежана йийна, бажа бийна. Амма стаг вала ма веллина, цигахь, масала, и е езаш хилар, тӀаккха цигахь и сагӀа даккха дезаш хилар, и меттахь и тӀедиллина бохуш долу хӀума дуй, цуьнан бух хила беза, и бух бац. Цу стага шен стаг велча, декхар воьдий, хӀуъ дой, шен велла волу стаг вицвой, и сагӀа даккха хьажа гӀерта, шен наха цхьаъ эр ду бохуш. Цу стагега нуьцкъала бидӀат дойтуш хуьлу кхечара, ткъа цу стаганна а ца олу цуьнах мела, хӀунда аьлча дукхах болчара иза шайн аьтто боцушехь до, Делан дуьхьа доцуш, наха вайна жӀаьла санна стаг дӀавелла эр ду. Наха вайна цӀе кхуллур ю, наха вайна тӀехтухур ду, олий, декхар боьлхий, шайн аьтто бацахь хӀума до цара. Ткъа хӀинца-м кхин керла хӀумаш юкъадаьтташ, кхин эрча даьлла. Аьлча АллахӀ Дала: «اعبدوا ربكم», боху, Ӏибадат дойла аша шайн Далла. Ткъа кхечу аятехь билгалдаьккхина ду вайна и Ӏибадат муха дан деза аьлла. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна омра дина ма дацара Ӏибадат дан, مخلصين, цо бохучу кепара а, له الدين, цуьнан динехь са а бен. Аьлча цо хӀун гойту? Еш йолу Ӏамалан шиъ бехкам хила беза, дин Делан дуьхьа а, Дала бохучу кепара а. Дала бохучу кепара ялахь, Ӏамал къобал хир яц, нагахь санна Делан дуьхьа яцахь. Делан дуьхьа ялахь, Ӏамал къобал хир яц, нагахь санна Дала бохучу кепара яцахь. Цу кепара аша Ӏибадат дойла шайн Далла, шайн Дала бохучу кепара бохург хуьлу и тӀаккха. Аша Ӏибадат дойла шайн Далла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара. Цундела, масала, АллахӀ Дала хьан боху вай Къуръан чохь ламаз де, амма суннатехь гойту вайна иза муха до. Марха кхаба, суннатехь гойту вайна иза муха кхобу. Закат ло, олу вай Къуръано, амма суннатехь гойту вайна иза муха ло, мел ло, хьан тӀера ло, маца ло. Иштта кхидӀа а. Аьлча Къуръано омра до вайна дукха хьолахь, суннато гойту вайна и омра муха до кхочуш.